Era un domingo cualquiera, pero un domingo tan lindo, con un sol tan precioso que los padres de Laurita le dijeron: Laurita, coge tus cosas que nos vamos a la playa. Laurita se fue emocionada a su habitación, cogió todo lo que creyó necesario y se fueron a casa de los tíos que vivían en la costa, justo al ladito de la playa. Una vez allí, los mayores se pusieron a hablar de sus cosas y Laurita se fue a la orilla del mar. Estuvo jugando con las olas, persiguiendo algunos cangrejos, se hizo una preciosa colección de caracolas de mar. Y cuando ya volvía, dio un paso, otro paso y se fijó por primera vez en la arena de la playa. Estaba tan suave, tan cálida y le acariciaba la planta de los pies que le dijo: ¿sabes qué? Te voy a hacer un regalo. Y con su dedo índice dibujó un círculo, un triángulo, 2 patitas con 2 zapatos, 2 brazos, con manos, con 5 dedos, 2 ojos, una nariz, una sonrisa y en la triangular camisa un botón. Laurita le había regalado a la arena un monigote. Cuando lo tuvo listo, le lanzó un beso y se fue. Monigote se quedó solo. Abrió los ojos y cobró vida. Vio cómo las nubes se acomodaban en el cielo, formando preciosos dibujos. Escuchó cantar a las olas del mar y silbar al viento. Las hojas voladoras pasaban haciendo espectáculos maravillosos. Las primeras amigas del monigote fueron las hormigas, que le trajeron trocitos de polen dulce de algunas flores. Y jugando estaba el monigote cuando de pronto una ola enorme, muy vieja y muy sabia, dijo: ¡oh! Monigote de arena. Monigote de arena es cosa que dura poco. Hay que cuidarlo. ¿Cuidarme?, dijo Monigote. ¿Es que me puede pasar algo malo? Podrías borrar. La gran ola avisó a las demás. Todo el mar se alejó con su piano de burbujas. Avisaron al viento, que se llevó a las nubes y taparon el sol. Monigote se quedó solo, muy solo, porque incluso hasta las hormigas hicieron nuevos caminos para no borrarlo. Y se dijo: todos me quieren, pero porque me quieren se van. Así no me gusta. Cuando el monigote estaba a punto de llorar una lágrima de arena, llegó un viento enorme haciendo un remolino. Era el viento más sabio de todos los vientos. Y dijo: monigote de arena es cosa que dura poco. Hay que hacerlo jugar, hay que compartir la vida con él, hay que alegrarlo. Y dicen que llamó a todos sus amigos. Volvieron las nubes, que se acercaron un poquito enhebradas en rayos de sol, y las hormigas volvieron a traerle trocitos de hojaldre y a contarle chistes, y vinieron las olas tocando su piano de burbujas. Monigote cantó, jugó, rió con risa de castañuela. Pero se borró. Se borró porque un monigote en la arena es cosa que dura poco. Pero se borró feliz. Se borró feliz porque se borró compartiendo su vida con los demás. Se borró riendo. Y dicen que es desde entonces, por aquel monigote que regaló Laurita a la arena, que es esta, como la risa inocente de un niño que juega a cambiar de colores cuando la sopla el viento.